pareils. Je les regarde de loin, ces poètes nouveaux genres, issus de ce monde informatique accessible à tous. Ils s'échangent de leurs poèmes, prose transgenre, et s'auto-congratulent entre eux, confrérie de pouces. Qu'ils se laissent en guise de puits, communauté, pullule sur la toile planétaire. La poésie prend forme. Des milliers de sites sont nés, via ces terres avancées, où presque tous peuvent aspirer à briser les normes, pour ainsi devenir unique en sa ressemblance. Un petit poète perdu parmi la multitude de tous pareils. Mais personne d'eux ne le voit, se croyant chacun, se pensant un génie. Bien drôle d'époque. Non pareil, partout, pourtant tous presque identiques. Qui suis-je pour ainsi juger ces artistes des nouveaux temps, ces vedettes virtuelles qui dans le temps se figent pour la postérité? Que dire de tous ces larmoiements? Un géant. Mais où est ma place dans ce si grand échiquier? Je croyais plusieurs fois l'avoir déjà enfin trouvé. Mais force m'est de constater que ce ne fut qu'errer. Dans de bien sombres corridors, tous non souhaités. Me voilà donc ici aujourd'hui, à encore me demander qui suis-je? Où vais-je? Les réponses peu évidentes. Je me sais en partie, mais le reste qu'est-ce? Civilisé, juste un peu. Je vis à l'écart maintenant. Apparente civilité parcellaire, je possède malgré tout reliquat de mes années moutonnières, où je fus trop sage, où je me croyais devoir entrer dans le rang parfois, mais je me doutais bien que cela ne durerait. Rage continuait de gronder et grandir en moi, toujours. Puis vinrent les grands bris, les grands changements, pour en venir à ici, aujourd'hui, délesté du désamour. Votre si maigre pitance toujours. Et me voilà un géant. Se mépriser je. L'autre jour, le parfait discutait du fait narcissique, souvent employant la poésie, de ce jeu qui est trop utilisé, que très rares les écrivains ayant pu réussir l'illogique de transformer leur jeu en langage universel et toucher ainsi la masse. Ce qui au départ se voulait un exercice de nombrilisme devient un acte rassembleur unique. Quoi penser de tout cela? Quel jeu est plus sans risque? Oui, si je l'utilise. Je et moi n'est pas merdique. Mais je écrirai bien celui-ci si cela me tente. Moi, égocentrisme flagrant, me suis longtemps questionné justement sur je. Et l'humain de foi qu'il faut absolument éviter, celui-ci trop, et l'évacuer. Mais par contre, les grands écrivains le peuvent, alors soit soit un de ces grands, aucun beuglard. Mais pour faire donc, après étude du cas, soit même si j'ai tort, mon aventure vient vers moi, car à ma vie il se fait tard. Temporaire éternité cela. Bien isolé dans ce petit pavillon d'études en banlieue, loin de ma salvatrice chambre, le temps de respirer,
situation est particulière, différente au mieux. Mais on s'y fait, pour des jours d'écriture à satiété. Je me suis déjà cru être en phase avec l'endroit où j'étais, même une certaine appartenance. Mais là, je ne devais même plus penser à cela. Toujours partout, je suis mal finalement. Ne veux plus me croire cela. Ce lieu devenir moi. Je refuse de voir encore cela ici, bien que l'ayant si souvent fait dans ma vie avant. Je n'habite plus que mon corps maintenant. Je suis pris en celui-ci. Cela est une évidence. La place autrement, certes. Cette chambre me sied bien. Mais là encore, on va me l'enlever éventuellement. Et cela est lourd. Ce déracinement prochain me désole. Me laisse mort, en dedans. Tout est temporaire, même l'éternité. Toujours. Envolé. Je suis à m'inventer une nouvelle langue, un langage qui m'est, pour l'instant, encore inconnu. Plus étoffé, moins rempli, je l'espère, de trop d'effets de vidange, plus en concert avec mes nouvelles connaissances liées, plus directement à l'essence, qui est en mutation externe, qui à soi se volatilise occasionnellement, pour frimer, pour en mettre plein la vue aux autres qui en moi règnent, le temps de créer diversion d'un créneau développé. Je suis à écrire ce qui me fait mal, mal paraître aussi. Ce qui n'est pas de moi restera en sourdine, sans vivre. Mes métaphores seront concupiscentes, frôlant l'hérésie. Un sentiment de nullité s'en dégagera, m'occuper à survivre. Je surferai sur vos vagues, mon petit navire en goguette. Le mal de terre me prenant, je costerai au quai noir. Celui où personne ne va, où on n'y voit rien. Serait poète, ou rien, quitte à devoir y laisser la raison. Le désespoir. De brodeur. Parfois, le syndrome de la blanche page me frappe et je bloque quelques secondes, paraissant éternelles. Puis un filon, une lueur arrive et je brode, attrape, au vol l'étincelle subite, puis un extrait tout au moelle. Et c'est juste de surfer sur l'émotion en première arrivée, de pas trop vouloir en faire, mais suivre le flot inhérent, comme un boxeur en plein combat. Pas juste lâcher, mais poursuivre, quitte à ne pas trop aimer le moment. Pour juste venir à bout de terminer ce poème amorcé et rester dans une certaine continuité en sa construction, une sorte de ton gardé tout du long de sa création, forcer mes veines intérieures à lâcher ce qu'il faut, abnégation, parfois fortement nécessaire, car j'y crois, car en forgeant, on devient forgeron, mais les tâches moins friolantes. Garde le cap, ça va le moment, expressément, pour éprouver cette fierté temporaire, si demandante. Passagère éternité. Quand j'ai débuté ma vie d'adulte libre, 19 ans, je voyais le reste devant presque infini, sans limite. Puis les mois passèrent, les ans, mon lot de changements, des épreuves, puis quelques succès. Et me voilà cynique. J'aurais voulu stopper le temps pour préparer ma vie, ne pas juste devoir me laisser imposer mes contraintes.
et moult désagréments inutiles. Mais le monde va ainsi. Personne n'attend personne, encore moins la vie. Feinte. L'on peut faire pour tenter de déjouer notre seul karma, mais toujours la ligne reviendra à nous ramener en net. Je me croyais presque éternel, tant le temps restait là, m'enlisé dans mes tourments. La pauvreté, sans elle, ayant beaucoup trop souffert déjà, étant jeune, encore, continuaient les affres de la vie à me faire souffrir, épuisé. Parfois je devenais catatonique, puis tel un matin mort, je reprenais là où je l'avais laissé, toujours mort à moitié. Quotidien délire. Je passe ainsi des mois sans dire un seul mot. 6 même, une de ces années. Renfermé en moi-même, perspicace, outrépé, perdu dans mes pensées. Et rien que j'aime, comme une épave attendant la fin, l'échouage. Tenace, je continuais malgré tout à ne pas vouloir arrêter de vivre. Mais je divaguais toujours. Homme de rien, je dépérissais. Je me cramponnais à cette boîte à images pour survivre, après avoir refusé d'en avoir une longtemps. Et j'espérais juste ne pas trop sombrer, pour ne pas me faire enfermer, car la ligne fut mince parfois. Mes idées noires étranges, j'avais des goûts plutôt morbides quelquefois, de les tuer, ceux qui m'avaient mis au monde, tous, comme si un ange me parlait. Je me révisais à la dernière minute, heureux, juste d'être sorti de ce milieu de fous où je n'étais rien, qu'un pauvre con d'enfant imbécile et niais pour eux. Mais je ne leur pardonnerai jamais, tous que des chiens. Méthode autre. L'écriture sous pression ne m'est pas souhaitable. Mais en fait, je ne fais que cela, depuis un bon bout. M'étant imposé une cadence dure à suivre, potable poème, je crois pouvoir réussir à écrire malgré tout. Il ne faut pas avoir peur de son talent et y travailler. Mais aujourd'hui, je n'écris plus comme avant faisait. C'est-à-dire occasionnellement, quand j'étais inspiré. Maintenant, je me propose d'écrire 10 poèmes exprès. Chaque jour. C'est depuis déjà près d'1 an, maximisant mon potentiel de sortir des centaines de recueils, marquer l'imaginaire collectif un jour. Chemin faisant, comme je n'entrerai jamais dans les systèmes étatisés, je n'ai d'autre choix que de m'inventer une route qui ne sera qu'à moi. Est-ce la bonne? Je ne sais pas. Mais je la suis et m'y applique ardemment. Le doute s'installe en moi parfois. Mais je continue le combat. Ma place, mon nom-soi. Est-ce la route qui m'a choisi, ou tout le contraire? Choisit-on vraiment quelque chose dans la vie? Ou ne faisons-nous pas que de suivre manière que l'on n'aurait pas pu ne pas suivre? Vie est ainsi. Certains jours, j'aime croire que je décide du futur. Mais n'est-ce qu'un leurre? Suis-je vraiment décideur de ce qui m'arrive? Ou ne fais-je que suivre ma nature, et où tout cela me mènera donc-t-il vers cet ailleurs que je cherche tant depuis tellement de décennies? Mon passage sur Terre était-il en soi si prévisible? Ai-je un certain pouvoir sur ce que je ferai
Poésie est-elle une fin de mon en soi ou bien que risible? Serais-je connu de mon vivant, le seul but espéré, car après ma mort serait niaise comme des marches? Je m'y attelle pour que cela se passe sans tarder. Si seulement je pouvais voir mon avenir, ma place. Un secret geste. J'ai définitivement mis une croix sur devoir partager mes poésies. Je trouve cela qu'une perte de temps, que cela ne mène à rien. Même mes proches tannés de me lire, je crois. Je n'ai vu aucun contretemps. Je n'ai vu qu'aucun commentaire ne puisse me freiner, que de quémander leurs impressions ne me sied pas, que ce temps est bien révolu. Ils auraient trop embêté avec mes pauvres petits poèmes à l'eau de combat. De toute façon, comprendraient-ils ce que j'insinue? Sont-ils la référence en poésie? Je dois faire tout seul mon chemin, sans escompter rien d'eux. Mise à nu terminée. Ceux qui voudront sauront trouver recueil que je produis par centaines. Je ne crois plus à vous, aux humains qui tant sembliez aimer ce que j'écris, et qui sont presque tous devenus mes ennemis. Oh, cette famille qui me renie. Je vois. Ainsi ma vie. Le serment. Me voilà encore avec plein d'idées de grandeur. Difficile pour moi de juste rester calme parfois. Est-ce le printemps que je hais tant, ou la fureur qui s'empare de moi, sporadiquement cette fois, comme pour me pousser tout droit vers un mur, pour qu'un de ces jours je craque, laisse tomber l'essentiel même de ma vie, de ma routine, dur pour moi de me contrôler une fois tout cela lancé. Cette machine de guerre qui m'habite, m'assiège, me commande presque d'agir, tout devenant un défi pour remplir ce vide que j'ai, cette folie qui assiège tout au creux de moi, prête à exploser, sans répit. Jamais. Je vis ainsi ma vie par moments, exaltation. Les grandes brisures ne se mélangent pas, pourtant, je le tente toujours, défiant les lois toutes. L'inaction ne me sera plus permise. Le faire ou crever. Serment. Incompreneur. Donc, si je comprends bien, je ne comprends rien. Je croyais pourtant mes choses claires depuis peu, mais cela ne me semblait ainsi qu'à moi, rien que je suis, et resterai toujours, resterai valeur. Malgré les chocs et les heures, pour ma continuité, ai-je vraiment le choix d'ailleurs de faire autrement? Suis tellement imbu de moi-même, l'égocentricité est devenue une manière de vivre, tel un parade. Je me cache derrière ce que vous croyez être moi, comme toujours en représentation. Je suis comédien. Les rôles se succèdent sans jamais quoi que ce soit d'autre de bien intéressant. Simple homme de rien. Donc, je n'essaierai plus de comprendre à l'avenir, car je n'y comme crois pas. Mes rêves furent grands, toutes mes désillusions ne saisis que les mots suffire à m'autosuffire mon ego. Demain serait mourant.
peut procéder toujours que par étapes seules. Pour bâtir quoi que ce soit, il faut un plan, suite. Alors sera possible en tout. Et ne pas être trop veule et s'en tenir à la plate exécution. Partir à sa poursuite. Tout sur terre s'est construit ainsi, par suite de gestes, calculs et mouvements, répétitifs à souhait par bout, mais qui, s'accumulant, produisent résultat preste. Ainsi il en va de la poésie, juste mettre mot partout. Pour créer phrases, strophes et stances, partout écrire, sur blanche feuille, sur cathodique écran, enligner 1000 symboles ensemble, regrouper l'énergie et dire, par ces nouveaux agencements, inclinaisons sur année, que l'on croyait disparaître, renaître sous forme nouvelle, juste parce que c'est vous qui l'avez écrit, votre unicité, prévalant alors subitement sur tout, relecture actuelle, qui par vos yeux devient sublime, simple acte d'éternité. Consommation. Avant que vous ne retombiez caduque et trop dépassé, il serait bien de vous inscrire dans l'histoire de l'homme. Choisissez bien votre médium. Tout est question d'idées. Préparez en silence l'insubordination, ou faites comme. Puis, un certain matin, un certain jour de vie prochaine, allumez le feu ardent qui s'y rattache, l'invisible mèche, pour votre propre consommation à venir, inclus en chaîne, pour qu'après coup, tout vous semble couler. Promesse. Et alors votre caducité sera complète. Oh, rien à redire, les gueuses du désespoir. Votre fin sera finalisée enfin, par que de simples petits gestes sans allure. Contredire la race humaine au grand complet, redéfier le destin. Inscrivez-vous donc à la page des pas perdus, et de ce pas, et n'oubliez pas de mentionner vos allégeances poétiques, cela pourrait vous octroyer de légers surplus. Ainsi sera écrite la page de votre histoire, signée par le diabolique. C'est les sorts. Je tente de reconquérir une juste place pour moi-même, dans ce si grand flot ambiant qu'est la vie sur terre. Ce sera mon dernier combat, dans le dernier droit. J'aime du passé remontera certes, pour sûr, vieille manière. Sera à moi de corriger le tir, de voir ce qui transcendra, d'en saisir les nuances, le possible, la résultante espérée. Je me prépare dans le secret jardin des nuits coulera, la sève de ce mois futur, trop enfermé pour bien respirer. Et quand tout sera fait, dit, actualisé, alors auto-saboterai, détruirai encore tout, juste pour mieux écrire tout ce noir. Puis les jours se dépasseront, il n'y aura plus rien à jouer, et mon sort sera scellé. Plus rien à dire jamais. Désespoir. Tente de ressurgir dans votre réalité pour m'affranchir. Mais le chemin est sombre, la route tortueuse, montagne au loin à gravir. Mais mon bolide tient le coup, à surgir de toutes ces courbes à venir il fera, avant que tout stagne. Qui l'aurait cru que je reviendrais à mes anciens jours,
Moi-même, je ne l'avais pas vraiment prévu. Et ma santé ne s'en retrouvera que meilleure. Pour décrire mon séjour sur cette terre de misère, prolongerai ma vie sans douter. De quelques années assurément, réactualise un rêve mort que je ne croyais pas voir revivre de mon vivant, enfoui bien profondément dans mes anciennes vies. Sans remords, je reprends donc là où je l'avais laissé. Ce corps sera soumis à mes nouvelles règles dorénavant. Il était grand temps pour reprendre un peu de cette forme que j'ai déjà eue. Les astres s'alignent cette année pour cela, finalement, comme un vent de jeunesse soufflera sur moi. Chanceux de m'en être si bien sorti de ces nombreuses descentes, d'avoir connu les affres de la consommation à outrance, puis de revenir ainsi aujourd'hui, plus fort, sans attendre d'autre que celle d'améliorer chaque jour mes chances. Un déficit. Il y avait toujours comme un déficit avec les humains. Je me donnais beaucoup trop, chaque jour m'effaçait, pour leur donner toute la place, moi me croyant vain. J'imagine que je devais vivre cela, ainsi faire exprès, pour me pousser dans ces abîmes que je n'aime pas. Toutes mes tentatives d'établir des liens furent vaines. Je ne peux fonctionner seulement avec les reliquats de mon passé qui me suivent pas à pas. Vie prochaine serait meilleure, car j'ai enfin compris cela. Finalement. Comme ce fut long et pénible tout de même, mais bon. Aujourd'hui de me savoir infirme, mais en traitement, sans vous comme béquille plus, qui rajoutait jardin, dans ma vie déjà pourtant fort hypothéquée. Une erreur, ce fut de croire que vous pouviez me respecter et aimer. Cela ne se peut tout simplement pas. En paix même si peur. Aujourd'hui, il me reste cette terrible peur d'être délaissé. Fébrilité. Une certaine fébrilité s'est emparée de moi en ce jour. Possiblement ce foutu printemps que je éteins. Comme une fièvre de renouveau, un souffle sourd qui me laisse quelque peu pantois, ici placé devant. Ces envies de changement dans ma vie, ma routine. Je vais voir ce que je ferai. J'étudie mes options. Me laisse dériver vers ce désir caché, l'âme crétine, un peu, envahi par ces jours inquiétants à l'horizon. J'ai hâte de retrouver ce corps de mes anciens temps, juste pour prouver que j'en suis capable. La poésie, comme rempart extrême, une place de rabattement, juste au cas où tout cela n'adviendrait pas. Sortie d'urgence de secours. Mais j'avoue que je renais. On peut dire cela ici. Je reviens à la vie. Coutume que j'avais reprendre en forme. Tout serait si parfait, puisque j'ai en sourdine mes rimes d'infortune. Interminable. Il y aura des éclairs de soleil partout sur la terre. Ce sera une apocalyptique journée interminable. Les animaux ne seront plus, perdront manière, les montagnes n'existeront plus. Tout sera minable. Comme vous tous, bande de rats arriérés, serviteurs d'un système étatisé, où que les puissants gravitent. Ils s'approprient tout, même votre vie et vos peurs. Plus rien ne restera après leur
passage. Diabolique, les gens ne savent plus comment vivre. Tout s'éteint. Les demain seront merdiques. L'enlisement profond sera la norme. Que du chaos partout. Vous tous, personne ne survivra à cet épisode où tous dévalons. Il y aura des nuits interminables, des semaines, mois, puis plus rien. Le vide autour, les amis morts, partis. Ne restera que vous, votre jeu en prime. Quelquefois, un sourire vain, une peur de plus. Restera que poésie. Fausse vérité. Ce qui fait les nouvelles, ce n'est pas la réelle réalité, certes. Celles-ci sont fondées, mais toujours oubliant l'essentiel qui tourne autour, sans aucune pitié. Ils vous assaillent de leur vérité, vision, tellement que vous en venez à croire un certain monde, une certaine manière de voir, saisir parcellairement ce qui est bien plus grand que cette peu profonde exploration du réel. Bref, informez-vous autrement. Il n'est pas si difficile de trouver ce qui se passe partout ailleurs sur cette plate planète trop ronde avec la toile. Vous savez que c'est presque tout. Là, de ne toujours qu'écouter le téléjournal immonde. Alors vite googlez par vos propres moyens ailleurs. Ou juste tentez d'en savoir plus sur chaque sujet. Approfondissez vos recherches. Évitez les menteurs. Ces lecteurs de ton fausses nouvelles. Les parfaits. Les dilemmes, les dangers potentiels sont tout de même majeurs. Longue réflexion sera nécessaire pour y arriver. En pensée, je dérive très vite. Ce serait ravageur que de céder ainsi si facilement vouloir notoriété. Je dois donc repenser ma démarche immédiatement. Sinon je risque gros. Mes démons me suivent partout. Difficile sera de ne pas juste exagérer encore faisant. Moi qu'un cobaye sumo dicta dessus nous. Je sais, je parle ici en parabole. Cela est fait exprès. Plus poétique ainsi. Mais je me questionne beaucoup, car je suis presque prêt à refaire le saut, sans arrêt. Je me pose dans tout. Poésie, cela en vaut le coup. Mais appliquer cela à mes autres obsessions viles, je vais réfléchir longuement, pour ne rien changer, pour peut-être juste demeurer que moi. Moins viril, mais tellement plus en santé. Que vais-je décider ? Vlan. Autour d'une autre escapade dans ce centre-ville, chérie. Pour aller rencontrer une bourgeoise, dit une médecin, pour me faire encore dire leur sornette, leur parti pris. Tester autre chose connexe à suivre comme un crétin. Ouais, je vais assez bien pour un corps de cet âge accumulé. Mes années de dérive me rejoignent par moments. Malade, non, sauf de la maladie de vouloir vivre, sans encore tricher. Car, quoi que je fasse, les entourloupettes pointent, façade. Je me donne souvent, mais le diable habite à l'intérieur. Des mois parfois sans trop sortir, et puis, vlan, la débandade. Et soudainement tout est sur la balance encore. La frayeur de vivre me pousse vers la fureur de survivre. Et à ce stade, vaut mieux bien s'accrocher solidement à ses principes, juste pour ne
pas périr en chemin. Moi je triompherai, peu importe la guerre. Le combat je le gagnerai, car unique je suis. Il resterai. Gare à ceux qui ne savent me respecter. Le bruyant. Puis encore ce voisin de chambre qui met sa musique forte. Pas très encourageant pour le futur. Un homme inconscient qui se fout de tout le monde. Pédant sûrement, une sorte de déchet ambulant, un imbécile, ignare et stupide, chiant. Mais bon, comme j'y suis très peu, m'en formalise pas trop. Mais cela me dérange, me rend hors de moi, prêt à tout. De ces pauvres cons, il y en a des masses partout. Trop beau, ce serait ce monde sans ses crottés de première. C'est dit fou. Je l'emmerde ce voisin et tous ceux qui, comme lui souvent, empoisonnent nos vies, trop centrés sur eux-mêmes, vains et civils personnages. Ils me dégoûtent tous, ces mécréants, qu'ils aillent au diable tous. C'est ce qu'ils font. C'est très bien, car je suis le diable en question. Mais quand même, si boire, un peu de respect. Puisse-t-il attraper toutes les maladies que sa souffrance soit l'égale de ses tourments causés. Savoir que des gens comme lui existent me désole. Paria maudit. Maudire. C'est toute une question de mots pour un écrivain typique. Les émotions viennent en surplus. Le maniement précis de la langue est primordial pour qui veut dire les suites, car sinon il y aura blocage assuré. De devoir voir petit. Les poètes en plus vont encore plus loin. Leur dite folie les oblige à aller plus à fond dans le délire organisé, pour en extraire la moelle vitale, pour juste, son bruit, pouvoir dire par écrit ce que de lourdeur pèse la réalité. Les mots peuvent engendrer des guerres mal intentionnées. Les conflits peuvent vite dégénérer devant leur dite force. Il ne faut rien ménager en l'écriture, aucun thème oublié, pour repousser les limites inscrites dans le système moche. Tout est dans tout en tout temps. Il s'agit juste de chercher et de suivre son naturel flot. Tuer les sens gênants, pour refaire là-haut, 1000 fois par poème, ce sans hésiter, y surnager dans le vide ambiant, oisif, mais pourtant géant. La rue des suicidés. Des cadavres déambulent sur la rue des suicidés alentour. Leur maintiennent des boîtes à images préfabriquées. Le sens de l'humour a fait place au sens des affaires pour pouvoir se payer ces petits trucs qui lui rendent nivelés. Car ils le sont tous. La masse les écrase et les sécurise. Ils ne se verraient pas autrement qu'ainsi, tous habitués à ces insipides jours sur terre, plus ou moins mourants. Ils vont dans une direction inopinée, mais déjà pensée. Ils tiennent dans leur cœur des années-lumière éteintes, et des rages accumulées, et des rêves insolités, et le vide. Mais ils vivent un peu tous ainsi, des organisations atteintes. Alors ils se calment, perdus en le grand néant. Tout ça vide de sensations fortes,
de lois qui réconfortent, de préceptes. Ces 6 sbires des temps modernes vont, de par le monde, remplir ces cités si mièvres, ces asiles de cons, de faits certes, ils sont vivants, mais qu'à moitié. Déjà un pied en la tombe. La boîte. Pour bien en sortir de cette boîte, je dois bien m'y enfermer, me laisser choir un bon bout de temps, sans même réagir, ne pas trop lutter contre le constat et suivre sans rechigner, pour enfin arriver au moment de la décision. Rester ou fuir. Ouvrir la porte juste pour voir, au cas où, puis bien respirer, un bon coup, et attendre. Mais ne pas rien dire et s'enfuir à toutes jambes, sans hésiter, et oublier celle-ci et la réalité. Fuir tout au bout du monde, sans retenue. Fuir les empires, de vide, les cathédrales de rien, mais juste déguerpir, loin, si loin, que plus aucune boîte ne saurait plus me rejoindre, au bout du néant, tout à côté de la falaise de la mort. Bien, serein à moitié fou, délesté de tout, en paix, s'adjoindre l'univers, sa force et ses trous noirs, puis ne plus réfléchir, et juste marcher vers soi, sans frein aucun, sans rien croire, ne plus espérer rien des humains, de cette race, avoir désir que pour l'absolu qui en nous vit, déboîté de tout, et si noir. L'âme neuve. J'écoute une musique assez forte pour atterrer les voisins. Presque trop même, mais on s'y fait, comme pour le reste. Je me laisse porter par l'émotion suscitée. Prends bien soin de ne pas souiller le flot, entacher la suite, enfin presque. Puis je commence à jeter sur papier mes différences ici et là, ma rage de survivre, mon moi profond, ma folie ordinaire. Je place le tout en strophe cadencée, en un grand désarroi. Je me plonge pour ça, me fragilise, déstabilise. Faut le faire, je me la dois. Je poursuis, tout s'enchaîne alors, coule bien. Les phrases voient le jour, ma vie en suspens. Je rêve, suis, je délire de joie, mon cœur va comme exploser. Pas rien, juste comme cela. Puis vient le temps de clore en poésie. Je déclinerai toutes vos invitations. Je me meurs d'être seul, trop caché au tréfonds de moi. Il me manque des preuves. Les chercherai demain encore et encore. Prépare ce linceul, où demain je reposerai, enfin bien débarrassé. L'âme neuve. Enfin la nuit. Trop de tout en même temps. J'en ressors que mélangé. Peut-être demain je verrai plus clair, possiblement. Mais pour cette fin de journée, tout est si lourd. Songez, même la routine ne m'assied plus guère. Inlassablement. Je m'en remets
point de repère pour réfléchir, pour me calmer intérieurement, pour juste ne pas être, mais plutôt flotter loin de moi, pour ne plus revenir. La nuit me calmera, obligatoirement, fait disparaître, pour mieux ressurgir. Momentanément, je me case ici, en poésie, par poèmes interposés, pour mieux respirer. Et ce poids qui m'écrase, et cette nuit qui m'a détruit, et cette vie que je vais, malgré ces beaux instants, liés comme toujours à mon passé, à ce que je croyais moi, à mes erreurs toutes, à mon moral changeant, assagi par tant et trop de tergiversations. Je me recentre, loi du cosmos me ramenant votre réalité, enfin à la nuit. Confie. Mais pourquoi je me dévoile donc à ce point, inutilement? Qu'est-ce qui me prend de ne pas vouloir vos conventions, de me refaire une vie nouvelle à mon âge, bien sagement fignolant au maximum mes journées, leur contenu, tout? Mais quelle est donc cette folie qui s'empare de moi juste là? Je n'avais pas prévu une pareille dérive. Ce vouloir de vivre me déstabilise beaucoup. Que se passera donc-t-il? Vos lois ne me sont pas agréables. Je devrais les enfreindre, suivre, mes idées seules, ne pas vous écouter jamais, jamais plus. Ouais, j'ai trop parlé aujourd'hui. Suis-je donc fou autant que ma perception de moi me laisse voir? Y suis parvenu encore à trop parler, comme si j'étais en spectacle devant un public. Mais quelle mouche me pique donc juste avant, quand j'entre dans cette pièce avec cette dite personne? Pourquoi je m'expose ainsi? Que pour en souffrir? Décevant, un peu tout cela. Mais cela est aussi moi, qui déraisonne. Redescendre en soi, pour ne plus redevenir celui d'avant, démêler lentement qui on est, ou croit être, sans frémir, se laisser emporter par le vent soufflant autrement, et ne plus avoir peur de demain, bien ancré dans l'avenir. Des choix difficiles s'annoncent, il me faudra être fort, perspicace et solennel, avec une bonne dose de raison. Je vieillis, laisse mon temps révolu, ne perdrai pas nord, dois rester fier et hardi, les mécréants sont en pamoison. J'y suis allé aujourd'hui visiter ma demeure première, là où tant de drames se sont produits, presque moi aussi. Ambulance, policiers, même pompiers trop m'arrêtèrent. Hospitalisation multiple et calculable même. La poésie, toujours en sourdine. Mon fil d'Ariane, des jours, semaines, initialité, de force toujours, prisonnier de ces hôpitaux, de ce personnel quelque peu antipathique. Dans ma déveine, j'ai eu le temps de réfléchir, de redescendre, à faire le beau. Presque. J'ai vu des hommes aujourd'hui marcher dans leur rue,
car moi je ne suis pas des vôtres. Ma vie est empruntée, mon temps est compté, ma déveine en sourdine, et je rue, je marque-boute, puis me confonds dans le décor, enlisé, dans l'air du temps. Je me trouve parfois, sans chercher, bien assis sur une de vos chaises où vous soignez les gens. J'écoute les divers sons et veux semblant de dormir, figé dans ce fauteuil, respirant sans en avoir l'air, juste à l'attente. J'ai vu des femmes avec leurs enfants, des bruits autour, des escaliers qui ne vont nulle part, puis le dehors, froid malgré la chaleur ambiante, et cet été qui pointe. Le jour semble long, ma vie en suspens. Je rêve presque, d'effroi, je me lève pour aller jaser comme vous dites, avec elle, cette femme soigneuse de gens, dans ce quartier pauvre, là où je me sens chez moi presque. Je parle, sans elle, je suis assis pensif, pas là, ailleurs presque, mais me sauve. Filtre. Au lendemain d'une suite de jours sans fin, encore dérouté par celui d'hier, car trop m'exposant, car trop sans filtre. Oui, cette fâcheuse habitude de vouloir dire, parler de mes profonds troubles internes, délivrant filtre, pour que la personne concernée succombe à ce charme si distinct qui m'habite. Ce pouvoir de captiver un combat où je dois absolument gagner, mon arme, et mes manières de déjouer toujours trop inopportunes. Parfois, mes travailleurs de l'ombre, scrutant vos vices, vos moindres faiblesses, pour y placer une pointe, geste. J'ai assez bien dosé pour que la danse continue, puisse le cosmos ne jamais m'enlever ce talent qu'un zeste toujours me reste. Et si je pourrais traverser la route, sans trop m'en sentir affligé. Mais aussi, qu'est-ce donc qui puisse être si important? Tout cela que farce toute, je ne suis qu'un pauvre humain, qu'un certain quiconque. Le rebut. Il n'y a pas une journée que je ne passe sans y penser. Cela même parfois m'obsède énormément et m'afflige. Comment ai-je pu croire, toutes ces années, naïveté, sûrement, que cette personne pourrait, sans surprise, un jour me respecter et me vouer un certain crédit? Je m'accrochais à cette idée, ce concept, mais l'affliction, que je est venu souvent tout cacher aussi, mal appris, bien perdu dans une guerre de tranchées, sans option. Parfois j'ai dû agir bizarrement, déconcertant l'autre, celui dont je parle ici, mais que je ne nommerai jamais. Un jour justice me sera rendue, obligatoirement, faute, à qui alors ce sera, quand la sentence tombera, exprès. Je serai déjà loin, trop loin pour que cela me fasse mal, car j'ai compris, il y a quelques lunes, cette cause perdue, que rien ne donne de se battre contre leur vouloir sale, assez si parfait de votre société. Pour ma famille, suis rebut.
Pour éviter quelque conflit que ce soit, me suis donc, après longue réflexion, retiré de ce milieu poétique, avec un petit pincement au cœur. Ainsi je tronque mon personnage public pour celui de noir ermite. J'aurais dû le faire il y a très longtemps déjà, mais m'en empêchait comme un certain code d'honneur. Peut-être était-il souhaitable que cela fût ainsi fait pour atténuer le choc trop brutal de la scission. Père, j'ai encore de ne plus trouver d'intérêt dans ce futur qui se pointe à l'horizon. Effrayant stratagème noir, je me fais souvent, puis je laisse aller sans en être sûr. J'essaie juste de donner un certain sens à mon désespoir, pour que le reste de mes vies en veuille le coup, bien affligé, mais encore capable de grandioses choses, cœur meurtri, mais toujours vivant, encore avec assez d'énergie, si usé par les échecs, aguerri par la résilience, me reste la folie. Mater le macho. Je préfère être là où je suis maintenant, qu'esclave, comme je le fus de ma vie d'avant, où m'y sentais pris, prisonnier consentant d'une manière de faire, suave et débonnaire, mais obligé de faire et dire, sans un cri, ce que dictait la place où j'étais, où je me réalisais. Que me reste-t-il donc de ces années perdues? Rien, que des souvenirs mièvres et sans aucun intérêt, et de la haine envers eux qui aimaient me voir vain. Il m'auront bien utilisé, sachant ce potentiel brut, mais n'en perdant pas une, pour me sermonner aussi, pour mater le macho, pour me mettre au pas. Chut, déjà s'amorçait, quand elle est arrivée, cette pourrie, voulant tout contrôler, sans égard aucun, bourgeoise, elle le faisait naturellement, et j'en ai payé fort prix. Et que dire de son air de sœur supérieure, que Noise, cherchant toujours pour asseoir son pouvoir. Ma vie. Charme. Devant ce genre de situation, je ne peux pas ne pas parler. Comme alors une certaine diabolique folie s'empare de moi. Et je le vois comme un combat à finir. Je flirte avec l'idée que je suis encore anormal, alors que non. Juste devenu parieur. Je ne devrais pas me jouer de pareils tours, cela est malsain, pour rien, que de me pousser dans ces zones d'inconfort, car quand ai-je assuré que la personne concernée soit bien juste un interlocuteur qui m'écoute délirer mes remords et mes regrets face à cette vie chienne? La solution, si une, serait juste d'éviter ce genre de rencontres inutiles et vaines, car qui peut comprendre, mon âme est certaine. Je présume que parfois je crois encore cela possible, malgré ma déveine, que quelqu'un, quelque part, puisse réellement me saisir, alors que cela est totalement impossible et non souhaitable. Bien drôle de comportement j'ai parfois, dur à définir. Je m'y perds en ce flot d'émotions. Est-ce moi ou le diable? Indécision. J'ai une décision à prendre aujourd'hui, une importante, pour la suite de mon rétablissement.
Mais je suis troublé. Je ne sais pas du tout vers quelle option pencher. Attente et longue, juste avant de me décider. Encore ainsi je ferai, semblant de rien. Et sur un coup de tête prendrai parti. Plein de contradictions se bousculent en moi, 1000 idées. Peser les pour et les contre me laisse pantois, démuni. Je crois bien qu'elle se prendra presque toute seule. Fixée sur un résultat, j'en perds la réflexion nécessaire. Encore, comme cela fut ma vie toujours, éternel indécis. J'essaie juste de ne pas me blesser trop, de faire bon choix si fort que j'en perds des bouts, mais avec un petit sourire. Ouais, donc, dans quelques heures, avoir pris une décision, car j'attendrai sûrement jusqu'au dernier moment, toujours. J'y agis ainsi toute ma vie, puis en grands éclats me déciderai, déjà plein d'or à mort. Ainsi vit le troubadour. Constat. Bon, qu'il est bien de réaliser l'imbécilité de ce monde, après quelques écarts et d'autres hésitations. Me revoilà, bien en selle une fois de plus, pour affronter Maribond de Docte Jean, qui se croit aussi parfait que Cancrela. On fait les questions. Je vis dans un asile à ciel ouvert, rempli à capacité de névroser de toutes parts, tous fous, bon pour l'internement, mais libre d'ici dans l'univers, pourtant que vulgaire petit restant de sombres cailloux. Mais quand vous vous rendez compte de cela, restez quoi? Ne faites pas trop de vagues, car on vous alors ostraciserait, et votre vie ne serait devenue qu'invivable. Faites votre choix. Moi, j'ai choisi de vouloir avoir la paix, donc je reste discret. Même si parfois cela me démange terriblement, effacé, je suis restauré, par poésie interposée me défoulant, pour me couler des jours sans heure, bien déconcerté, par contre, par ces gens si cons, partout tant pullulants. Un dernier outrage. Un jour je saurai bien. En attendant, je me vautre lestement dans les diverses inclinaisons de ce moi que vous voyez. Mais je n'y suis déjà plus quand vous me regardez, fuyant autant que possible toutes vos réalités. Me suis empêtré dans mes propres dédales, juste pour m'assurer une survie, le temps de ne pas souffrir, perdu dans la marge incisive. Me reste encore quelques cartes à jouer. En ai-je envie? Je garderai donc mon jeu fermé, j'en ai assez. Décisive sera la prochaine année. Démesuré fut mon rétablissement. Le reste de la route sera long, ardu, pénible, comme ma vie le fut, comme le reste sera, enfermé par cet avilissement que je laisse arriver en toute impunité, par vous si pourris. Une nuit je serai mort, sans plus de souffle à expirer, seul, bien étendu sur ce dernier lit, cadavre devenu impunément, exposé une fois de plus à vos manières. Plus aucun puzzle, juste ce corps en décomposition, puis le vide, puis le néant. Les insécures. Quand vous êtes en présence d'autres humains,
Impossible alors d'être vous-même totalement. Vous vous alors divisez en un personnage social et le reste de vous-même. Risible tout cela. Quand vous avez longtemps été isolé, mis de côté. Car vous savez qu'alors vous ne jouez qu'un rôle, parodie, qu'une partie de vous, un genre de clone instantané, façade, pour bien paraître devant le groupe, avoir l'air d'être gentil. Mais tout au fond de vous demeure et reste ce monstre, fade. Tout cela pour quiconque a vécu beaucoup d'introspection, pour qui s'est vu isolé de force par cette société, car trop différent pour n'être qu'un autre de plus, un pion, de plus qui suit trop bien le troupeau. N'est pas de ma faute si vos manières de faire et de défaire les hommes sont là. Je ne savais pas l'ampleur de ce clivage, de cette brisure, qui pour vous n'existe même pas, mais qui est réelle pour moi. Cette cassure qui brise les yeux moins forts, trop insécure. Croire pour ne pas voir. Les hommes de peu de foi sont plutôt rares en ce monde. Et de pas de foi du tout encore plus. Je suis l'un de ceux qui ne croient absolument en rien, n'attend pas qu'à répondre une quelconque quantité à mes doléances. Mais tant mieux, c'est dit si stupide parfois. Si en plus je dois aussi croire, alors aussi bien arrêter de vivre sur le champ et en finir. Car à quoi bon vivre rempli que d'illusions vaines? Sursoir, à cela je le fais en croyant plus en moi, moins à vos délires. Je suis probablement un des rares athées sur terre vivant, bien débarrassé de toutes ces balivernes, insipides et vaines. On se croirait parfois à l'âge de pierre avec ces si croyants, de vrais lavés du cerveau qu'ils ont sous forme incertaine. On dirait de vulgaires débiles, se croyant si savants en tout, de pauvres types polluant ma vie depuis ma naissance, tant que cela en est presque à vomir. Mais on s'y fait. Pour tout, ces gens vont et sont. Il faut faire avec. C'est faux m'aliénant. Le chemin repris ce midi de là où j'avais laissé ma vie depuis ce jour d'avril, il y a 13 ans déjà. Perdu en ce jour-là, un dimanche, balançant toute ma vie sur un coup de tête vers l'alcool, descente le début. 7 ans, presque sans arrêt être sous toujours. Même la nuit je buvais, même le jour, partout. Travail, s'en est ressenti assez vite. Tremblements alentour, arrivaient de plus en plus fort et fréquents. Grisaille devenait la norme, certes. Les premiers temps géniaux, mais vite, très vite, cela se dissipait très rapidement, pour faire place à la désillusion d'être devenu très tôt un alcoolique, pleine force, un ivrogne en devenir temps. Qu'un de ces beaux jours j'y sombrerai, plus que jamais, commençant à perdre tout. Puis vint le logis incertain et la recherche constante de cette boisson, et courait après. Et finalement, je ne le regrette pas, cela devait être chemin. Jalon du poète. Ouais, un certain jour d'avril, un
certain dimanche précis de la 5e année de ce millénaire où tout s'est joué, revenant d'une marche sur montagne de ville, imprécis quant à la date exacte, mais quel souvenir présent, fixé. Direction, autour de celle-ci sans trop le savoir avant, car juste 5 minutes plus tôt je ne le savais pas encore, après qu'elle m'ait dit « Nous resterons amis ». Haletant, je m'y dirigeai vers le dépanneur pour dépanner le sort. M'y suis acheté 4 grosses bouteilles de bière forte, celles exactement des ivrognes notoires, puis m'en revint, noyer ma peine, tenter de diluer celle-ci en quelque sorte. Puis ma vie sur le champ changea, hypothéquant destin, qui semblait être devenu ma vie en ce travail particulier. Puis ce fut l'ivresse, le bonheur liquide, les joies de fuir. Puis le lendemain, le travail, si heureux de le faire saouler, tout me paraissant moins dur